Pero mi ta lansando mi debut musical bou di nomber Caricia, cual cu ta un extended playlist, un EP di shete cancion cu lo wordo estrena riba tur streaming platforms 1 di augustus. Y pa celebra e momento aki, nos ta creando un concierto musical den Expo Hall di Cas di Cultura. E shete cancionnan ta yama uno Manifesta, dos Sondeo, tres Rosea, cuatro Sentido, cinco Suspira, seis Ritmo y shete Rikesa. Dus henter un compact disc di diferente cancionnan cu sonidonan electronico, pero tambe tumando hopi inspiracion di nos musica folklorico, ritmonan manera tambu y tambe tumando un tiki di genero urbano. Dus e cancionnan aki a wordo crea door di un lapso di 3 aña. Mi ta diseñando e EP aki y awo e ta bay haya luz di dia, no? Y pa cu esaki nos ta invitando pueblo di Aruba pa por bin presencia algo nobo, un genero nobo, palabranan empoderante, pasobra e mantra ta loke bo ta afirma, no? Loke bo ta ripiti pa asina por keda alinea na e poder cu ta biba den bo pa surpasa cualkier miedo, pa surpasa cualkier obstaculo. Dus tur e letranan a wordo diseña di un forma hopi poetico y pues e concierto ta tumando lugar e ora di 1 di augustus, cual cu ta un djamars, y e ta di ocho or pa nuebe or y tickets ta obtenibel kinan na Cas di Cultura pa 25 florin of cerca mi mesun persona cual bo por yama libremente 562 3217. Y pues si, esey ta loke nos ta compartiendo awe tardi. Pues mi a studia arte, mi tin un Bachelor in Fine Arts y un Masters in Performance Making y mi a bin for di un famia hopi musical, mi tata ta Hildward Cruz. Dus for di e momento cu mi ta chikito caba mi a participa den diferente produccionnan musical di Pasco y fin di aña y esey semper a reina y biba den mi. Dus e tawata un reencuentro cu mi roots, no? Y for di e punto di partida ey, m'a dicidi di cuminsa produci usando Ableton Live, usando Logic. Dus tur e composicionnan a ser produci door di mi persona. Y despues mi a yega den contacto cu Hubert Thiel di Test Productions y el a asisti mi mas den espacio di studio pa por graba vocal, pa yuda mi cu mixing and mastering. Mi a colabora cu diferente otro artistanan local tambe, manera Darwin Winkler, cu a yuda mi co-produci un di e canticanan. Y e inspiracion tabata tey pa por crea musica cu ta spierta nos, no? Cu ta inspira nos pa sigui bay dilanti, pa reflexiona, pa busca pa nos proposito den bida. Dus esey tabata eigenlijk e drive su tras.